İmdat! Ben uyuyakalmışım. Kucağımdaki ayım gitmiş. Yavru ayım gitmiş. Hadi bakalım, ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et bana. Nereye bakacağız şimdi? Burada yok. Burada da yok. Başka? Ağaçların arkasına bakalım, burada da yok ya. Of. Nereye gitti bu yavrayım? Aha, buldum seni. Anne, anne. Neden kaçtın? Ben kayboldum, parkta oynayacaktım. Anne, gitmemen gerekti. Anne, özür dilerim. Tamam yavrum, bir daha yapma, sakın kaybolma, tamam mı?